Doctor bwrwi rape khaijagwi thwio hwnwi norok joto khanai mankha. Hinkhe o bwrwi bahai khe rape khaijakna tei bono bahai khe rape khaikhana tei rape khainai sabo wngkhana tei rape khaio hwnkhe bo bahai khe manjakna tei bini logio sabo sabo tongkhana chwng o video ni bisingtwi no sai manlainai. O video no last paithak jora nai chajagwi tongo khe o video no like khainani ta pokdi. Tei chini channel no tak phano nwng kwtal wngwi tongo khe tak phano subscribe khlaiya wngkhe subscribe khainani ta pokdi. Hinkhe phaidi chwng o video ni bisingtwi puila to paithak jora chimi sai manlainai. O doctor bahai khe rape khaijakna tei o rape khainai chwla sabo wngkhana. Hai khe bo bono je rape khainai borok sabo wngkhana abo chwng o video ni bisingtwi sai manlainai. Tei norok bo joto sai mano doctor wngkhe CCTV footage tongo hinwi. Hinkhe o CCTV footage rok tamoni bagwi tabuk nukjaya wngkhana, oroni CCTV footage tabuk boro thangwi tongkhana. Tei CCTV footage tabuk boro tei bahai khe bo manjakkhana, abo CCTV footage ni dara tei manjakkhana. Abo chwng o video ni bisingtwi sai manlainai to o video no puila to paithak jora nai tongdi. Chwng o video ni bisingtwi no srai srai sai manlainai bo bahai khe manjakkhana tei bo bahai khe rape khaikhana tei bahai khe phaikhana aborok chwng o video ni bisingtwi sai manlainai. So o video no nichoi paithak jora nai tongdi, chwng joto buji manai o video ni bisingtwi. Norok bini photo kaham khe nainani hinkha khe ani WhatsApp group o tabukno join wngdi. Oro join wngkha hwnkhe bini photo norok kaham kheno nuk manai tei norokni je hamya chaya, norokni je kunu problem tongmani oro norok share khai manai khe norok tabukno thangwi ani WhatsApp group o tabukno join wngwi di. Okay, phaidi khe chwng puila ni simi sai manai o gotona hinkhe 9 August o gotio. Hinkhe bini mung khe puilano o thwinaini mung khe hai khe je doctor rape khaisani mung khe Monita Debnath tei bini hospital ni mung khe RGB Govt College tei hospital ni doctor bo. Bini horni duty paiwi 3ta o mai chawi bini room o hapkha hinkhe aboni yagulo bono saichung nugwi a jora bono Sanjoy Roy room o habwi je manjak rape khaiwi yagulo hinkhe Doctor Monita Debnath no buthalwi sai manya hai khe tongkha. Hinkhe norok uansugwi tongkhana bo bahai khe rape khaikhana, hai khe bo rape khaiwi bahai khe manjakkhana hinwi. Okay, hinkhe phaidi chwng tabuk sai manlainai bo bahai khe rape khaiwi manjakkhana hinkhe. Sanjoy Roy rape khai phuru tei o bwrwino buwi towi buthar phuru Sanjoy Roy ni Bluetooth device kwlai turukmani. Abo Sanjoy Roy sai maya, aboni dara teno Sanjoy Roy police bai manjakha. Bono rape khaio hinwi, hinkhe tei aboni yagulo Sanjoy Roy bo nijeno yachakha, ang bono rape khaio hinwi. Hinkhe norok sai mankha omo hai kheno Sanjoy Roy manjakha police bai. हमको 3 घंटा खड़े रखा। एक पेरेंट्स जिनकी बच्ची 31 इयर्स ओल्ड की ऐसी खत्म हो जाती है, रखा और ये हाथ जोड़ती रही, माँ बाप हाथ जोड़ते रहे, हमें एक बार दिखाओ, हमारी बच्ची का मुंह एक बार दिखाओ। Aboni phungo aisiri siri bini ma babu songno information khaijakha, nini nwsajwk thwi phaikha norok phaidi hinwi. Hinkhe kabui phaikha, tei bahai khe thwikha hinwi borok uansukha, tamoni hinkhe sarigo borok bini ma babu songbai Monita Debnath kokrok salai se paijak kaham kwrwngno ang tongo hinwi. Hinkhe tei aboni yagulo bo kunu wngma se kwrwi hinkhe tabuk hinkhe bahai khe thwikha hinwi bini ma babu song uansugwi tei borok bini bwsajwkno nainani muchukha, hai phano nukliya, tamoni hinkhe 3 ghonta porjonto bini ma babu songno mana khlaikha ta phaidi hinwi. Hinkhe norok uansugwi tongkhana tamoni bagwi omo hai khe 3 ghonta porjonto bini ma babu songno bini bwsano phunukya wngkhana hinwi. Hinkhe abo tabuk phano social media o tabuk phano a information phaiyakho. Hinkhe phaimani yagulo khe norok bo norokno ang phunuknai o video ni bisingtwi norok sai manai. Hinkhe norok Monita Debnath ni photo nainani muchungo hinkhe ani tamo hino WhatsApp group o tabukno join wngdi. Hinkhe norok nugwi manai Monita Debnath ni photo rok bahai khe thwikha. Tei bo bahai khe butharjakha amo hai photo norok nukmanai tei norok je mansak norokni muchukma rok oro share khai manai khe tabukno WhatsApp group o thangwi norok join wngdi.